Batata na ba mama bankundi na Yesu Kristo. Beto zola kubanda culte ya betu ya suka ya bubu yai jeudi le 5 novembre 2020 na nkumbu ya tata ya mwana na ya mpeve ya longo. Tolingi ko banda lianga na biso ya tongo ya lelo jeudi le 5 novembre 2020 na kombo ya tata ya mwana ape ya molimo mosanto. Chantez en l'honneur du Seigneur un chant nouveau. Gens du monde entier, chantez pour le Seigneur. Chantez en l'honneur du Seigneur. Remerciez-le d'être votre Dieu. Jour après jour, annoncez qu'il est le Sauveur. Parlez de sa gloire à tous les hommes. Chez tous les peuples, racontez ses merveilles. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de Jésus-Christ notre Sauveur. Amen. Amen. Beto oka kutelama beto nyonso bisika benu ikele beto kutelama na kuyimbila cantique Kintwadi numéro 212. Toko yemba lo yembo na cantique Kintwadi numéro 212 chorale centre ako kamba biso na lo yembo. Louisez-nous, toi bundana, yemba zezadise, Yezunda jabanunga mpe, tuyimbila babo, mwana zambi buluze, watuzola, watufwila, banakulusi, Alleluia. Alléluia, Amen. Iyanzi unazitu swaye bakanda nusu, mutoto ye muzulu pe muvumyavu yavu, mwana zambi buluze, watuzola, watufrila, banakurusi, Alleluia, Alleluia, Amen. Imwana nzambi wabonwa, ye watokezila, minga malongo pasi, komutuka mwana zambi buluze, watuzola, watufrila, banakulusi, Alleluia, Alleluia, Amen. Benolumeni sumuka luti beno babo, wabulule ndavulu swayele botambula, mwana zambi buluze, watuzola, watufwila, banakulusi, Alleluia, Alleluia, Amen. Yesu lutoto yebi mulu buda ye babo, musika fumo Yehova muate ukasa, mwana zambi buluze, watuzola, watufwila, banakulusi, Alleluia, Alleluia, Amen. Matondo mingi bika beto vwanda na kilokola yai beto zola kusambila. Nzambi tache beto kena mazulu, nzambi ya zola, nzambi ya lenvo, tate ya nkenda, tate ya nzitusu. Beto mevutulange matondo tata nzambi. Na inenge mefuanisa beto kilokola yai na suka yai ya mona. Na ngolo ya beto ve, mayele ya beto ve, mbongo ya beto ve. Me lenvo yenge kaka me monika. Ndena yango saleli bisongolo ya kotala mokolo ya lelo. Lo lenge nini totonda yote tata nzambe. Zwankembo, lobiko,
oyo ezali kouta kati na mitema na biso nzambe ndene yango toli kopesa liyanga ni oyo ete yo kamba yango na nguya pe ngolu na yo nzambe tuadisa lukutukunu ya itata nzambi yina tidibundu yangeme kuvwanda bisika nyonso na inze ya muvimba bakina landa kulti yayi o mfumu yala bao kuvwa bantima ya bao kuvwa mayindu ya bao ya vwanda bainake na Amerique du Nord bainake na Amerique du Sud tata nzambi bainake na Europe bainake na Asie na l'Afrique nyonso nzambi wetu pesa bana maboko yange bakina landa kulti yayi tikaite molimo mo santu elo bakaba tata ekonza kati na mitema na bango nzambe etia kimia kati na mitema pe makanisi na bango o nzambi monika na kilokola yayi yina betu nokuyonza bana ntadisi yange tata nzambi yakeleve na muntu na tubatiani kia kulunga yina betu mevumbuka na suka yayi betu mesumuka deja na mayindu banzonzo lo nkadulu ndiatulu tata nzambi nemfukula betu na nkumbi ya Yesu nkolo yaka kolimbisa bampate na yo na nguya makila na Yesu Masia elembo makila na Yesu Masia ele kana likolo ya moko na biso pona kopeto la biso na mabenyo so lemvokila betu tata nzambi tambula betu mutindi tokwisa na ntadisi yange ngeina ke tata ya beto na zole nge ya kitata mfumu kwiza yala kwiza bieka beto longo samne ngekele nzambi ya longo na longo na longo o matondo na presence yenge katikati na betu na kilokola yayi na nkumbi ya Yesu Kristo amen amen na kilokola yayi bankundi na Kristo beto kakuluta na kuyamba sana lolenge nkolo Yesu asili koyamba biso kati na lianga ni oyo tolingi pe koyamba na balinga mikati na nkolo bozali kolanda lianga ni oyo bisika nyonso bozwami topesi bino mbote na bino mbote bankundi na Kristo bisika nyonso bengena kulanda kuti yayi mbote ya beno mbote matondo mingi ni kuna ina mfume kuyamba beto betike telama na kuyimbila banzimbu zole na kiese nyonso kotenge ikele telama yimbila na kiese nyonso na ntwadu sulu ya Choral Centre Mayani. Mon ami, il m'a donné la vie, mon cœur est plein de joie, oh, jouer son cœur, il est mon ami, Il est mon ami, il m'a donné la vie, oh, mon cœur est plein de joie, oh, je jouerai sans cesse. Jésus est mon ami, Il est mon ami, il m'a donné la vie, oh, mon cœur est plein de joie, oh, je jouerai sans cesse. Jésus est mon berger, il m'a donné la vie, oh, oh, mon cœur est plein de joie, oh, oh, je jouerai sans frein, il est mon ami, Il est mon ami, il m'a donné la vie, oh, mon cœur est plein de joie, oh, je jouerai sans cesse. oh, il est mon Il ami, est mon ami, il m'a donné la vie, oh, mon cœur est plein de joie, oh, je jouerai sans cesse. Jésus est mon berger, il m'a donné la vie, oh, oh, mon cœur est plein de joie, oh, oh, je jouerai sans frein, il est mon ami, Il est mon ami, il m'a donné la vie, oh, mon cœur est plein de joie, oh, je jouerai sans cesse. il est mon ami, Il est mon ami, il m'a donné la vie, oh, mon cœur est plein de joie, oh, je jouerai sans cesse. je chanterai de tout cœur les merveilleux de mon papa Yahweh, qui m'a ôté des ténèbres,
il m'a délivré de tout péché. Mon papa est fidèle, il ne m'abandonne jamais. Je n'ai plus rien à craindre. Ah, Yahweh m'a libéré. Mon papa est fidèle, il ne m'abandonne jamais. Je n'ai plus rien à craindre. Ah, Yahweh m'a libéré. Oh, je suis Jésus dans la joie, il a joie immense, je suis dans l'émotion. Ah, Yahweh m'a libéré. Oh, je suis Jésus dans la joie, il a joie immense, je suis dans l'émotion. Ah, Yahweh m'a libéré. Akese matondo mingi na kilokola yai betoke kuwa verset du mois, verset ya mois yai ya novembre mekusonama na mukanda ya Jean 14 6. Jean chapitre 14 le verset 6 ya maison na mutindu yai. Et Jésus leur dit: je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Amen. Amen. Ni kuna na kilokola yai betu zola finama na kuwa mambo ya nzambi betke lomba na papa atut ke sambi la nzambi kubika bantimi ya betu na kuyamba mambo ya yandi ngepe sambi la kotengekele. Betke kusambila. Mambo ya ngemi kuzunza que l'homme ne vivra pas du pain mais de toute parole qui soit de la bouche de Dieu. Kilokola mikulunga tatanzambi nezibetila kuwa mambo ya ngemi. Betme kuyekula nge servante yange pour que yandu kutwado sana mpevi ya longo e mambo inaki kubaske neno yandi ku katuka na kisiki yange musitata. Betbe me kufungula batima ya betu tatanzambi samu na kuyamba mambo yange samu tatanzambi ya kwiza kufortifie betu ayina kile ba mambo mingi tatanzambi nekizingu ya betu ina mambo yange kubwa tatanzambi yake kufortifie betu tatanzambi kibiga batima ya betu kufunguka samu betu kuwa mambo yange betu ngulomba mutindo na nkumbu ya tata ya mwana na mpevi ya longo. Amen. Amen. Nzimbu samu na kuyamba mambo ya nzambi. Inzulile nata malongi maku Nzambi tata ilibila Ukese beni itela mangu Ato mavisa mo Emambo maku Muzingu kyami Umana tewa wakatape Emambo maku Muzingu kyami Katoma mwangisa Ngavolisweka malongi maku Isweka moyo wabantu mpe Bonge wakana mumwana aku Wawonso mwisinza Emambo maku Muzingu kyami Emana tewa wakakape Emambo maku Muzingu kyami Katoma mwangisa Jibundu jako jilomba mambo Muzola beni ibanamo Jibundu jako mumambu kaka Jilenga samuswa Emambu maku Muzingu kyami Emana vewa wakakape Emambo maku Muzingu kyami Katoma mwangisa Yevana mpeve wabundu zaku Jibundu mpevo kizunzulu Kalembwa peva kunata sabu Yetezo lwa
kila Imambo makuu muzimu kali Omana zewa wakakampe Imambo makuu muzimu kali Natoma mwangisa Yebana bebe wasino taku Yebana mwenga wabeto pe Yetula chia wasara saju Yetezo lwakila Yemambo maku muzimu kyani Omana zewa wakakape Yemambo maku muzimu kyani Natoma mwangisa Matondo betike baka ba Biblia beto na kutanga mambo ya nzambi. Kamata Biblia na yote lungo tanga maloba na biso ya tongo ya lelo liboso to tanga to bondeli lisusu. Tata nzambe tango ekoki oyo biso to lingi koyoka maloba na yo. Yaka yo moko koloba kati na mitema na biso na nzela maloba na yo. Kwiza zonza ngemosi kati na bantima ya beto na ntila mambo yange na nkumbwa Yesu. Amen. Amen. Mambo ya nzambe tike kutanga ni na guide biblique mepesa na beto. Yakele na mukanda ya Luc chapitre 6 les versets 41 à 43. Luc 6 41 à 43. Betike sabla bandinga tatu na nswalu nyonso. Betike banda na kituba. Totangi maloba na nzambe na kombo na Yesu Masia. Luc chapitre 6 les versets 41 à 43. Samuna hiki ngeke na kutala kaka kititi na kele na disu ya mpangi ya nge. Pengeke na kutala ve kibuku ya inti na kele na disu ya nge mosi. Wapi mutindu ngelenda kutuba na mpangi ya nge. Mpangi ya munu bika mukatula nge kititi na kele na disu ya nge. Kasi nge mosi kena kutala ve kibuku ya inti na kele na disu ya nge. Nge kele muntu ya bantima zole. Katula ntete kibuku ya inti na kele na kati ya disu ya nge. Pena manima nge ketala mbote samuna aku. Katula kititi na kele na disu ya mpangi ya nge. Inti ya mbote ke butaka veba mbuma ya imbi. Mpe iti ya imbi ke butaka veba mbuma ya mbote. Totangi pe na lingala. Pona nini ozali kotala mwali titi oye koti na liso ya ndeko na yo. Nzoka nde ozali na nzete na liso na yo moko. Kasi ozali komona yango te. Ozali koloba na ndeko na yo. Ndeko, tika na longola yo mwali titi oye koti yo na liso. Ndenge nini okoki koloba bongo. Na liso na yo moko nzete ezali. Kasi ozali kotala yango pamba. Moto ya lokuta longola liboso nzete o ezali na liso na yo. Bongo okomona malamu pona kolongola mwali titi oye koti na liso ya ndeko na yo. Nzete ya malamu ebotaka mbuma ya mabete. Pe nzete ya mabe ebotaka mbuma ya malamu te. Pourquoi regardes-tu le brin de paille qui est dans l'œil de ton frère, alors que tu ne remarques pas la poutre qui est dans ton œil? Comment peux-tu dire à ton frère, mon frère, laisse-moi enlever cette paille qui est dans ton œil? Toi qui ne vois même pas la poutre qui est dans le tien. Hypocrite, enlève d'abord la poutre de ton œil, et alors tu verras assez clair pour enlever la paille de l'œil de ton frère. Un bon arbre ne produit pas de mauvais fruits, ni un arbre malade de bons fruits. Amen. Amen. Ngudi ensemble ya lumingu ya thème général la semaine hier depuis lundi. Que la kuzondi la rejeter l'hypocrisie.
boboya bokosi bike no disu kunsha lukaya beno bika disu na isi ya lukaya rejeter l'hypocrisie bakina kubangula beto mbote hypocrisie kele iki hypocrisie kena kusalati ngeke na kulakisa tingeke muntu ya mbote na ntadise bampangi me au fond na makedika nyonso ngeke mutindu na ve ngelenda lakisa pe na mpangi tingeme zola yandi mena isi antima na makedika ngeme zola yandi ve donc hypocrisie ezali bokosi yakene luvunu zola ya luvunu mavanga ya luvunu ina muntu enda tanana si muntu ya mbote me kana ba fiongoli na mbote ya kele muntu ya mavanga imbi ina kena kunyongisa tata nzambi kati na mambo ya tunokutanga bankundi na Kristo yakile ni malongi ina mfumu Yesu na kupesa na milongoki ya yandi na mpeba ina vandi kulanda yandi na kati ya malongi yai Yesu kena kulakisa bao na kubika disuku nchaluka ya nkolo azali kotalisa bangwete batika bokosi yango wana lobina bangwete pona nini yo azali kotala liktitio ezana liso moninga na yo alors que yo moko zana moi eteni nzete na liso na yo na lumputo mezonza pourquoi regardes-tu le brin de paille qui est dans l'œil de ton frère alors que tu ne remarques pas la poutre qui est dans ton œil yake zola zonda ti babantu mingi na ntango beto yai zola kutala kaka imbi ya bampangi zola kutala kaka masumu ya bampangi pendant que ba mo susika kuvana na kati ya masumu bazola kutungurula kaka imbi ya bampangi pendant que ba mo susika na kati ya imbi donc baketela mavanga ya bauve baketela ka imbi ya bauve me baketela kaka imbi ya bampangi alors ni kuna Yesu na kuzonza na beto ti samu na hiki ngeke na kutala kaka imbi ya mpangi pendant que ngemo susika ya kuvana na kati ya imbi bi katete imbi yange na manima penge zaba na kutuade kusungika mpangi Yesu zola be kuzonza na bauti beto bika kutungurula imbi non yazo leve kuzonda ti beto bika kutungurula imbi me yazo la kuzonda ti beto bika hypocrisie singeke na kuzonza na mpangi ti yandi yake muyibi pendant ce temps ngemo sike muyibi yake hypocrisie yake le mambo ya imbi donc avant na kutungurula imbi ya mpangi tala tete nkadulu yange ndi atulu yange bika mavanga ya imbi avant que nge semba mavanga ya mpangi nina kena kumunika hypocrisie na ntangu ya beto yai partout même na kati ya dibundu bisika nyonso ba jugement mutini kana monika kati na bampangi na kati ya makabu kuzondela bampangi ti yandi yake foso yai cependant ba ina kana zonda foso na ba umospeka kuvanda na kati ya mavanga ina yake le mbote ve esenge na biso to eba kotambola kati na bobangi na nzambe to tika bokosi beto bika disuku nchaluka ya yo moto zali ko finga moninga uta uzali ko tala mabe ya moninga est-ce que yo mikoki mabe onzo kondene moninga yo moko po vandi kati na yango yali malamu te esenge na biso balinga mikati na nkolo ko kamba baninga lolenge longo bani biso moko pe to tambola lolenge zali mokano na tata nzambe me to tala kaka mabe ya baninga te ni kuna ndike na kuzonza na yandi ti katula ntete di titi na kena disu yange kidivonge tala mbote na kukatula iti na kena disu ya mpangi bi katete imbi yange bi katete masumi yange bi katete mavanga yange ni kuna ngeke zaba pe kutuadisa mpangi na kusungika yandi parce que sinon mambo ngeke zonza na yandi yake vutukila ngemo si puisque ngemo si ngeke na kati ya yao dibundi sikama Siama tatamana ngemo si kena kati ya yao wapi mutindu ngelenda kutungurila yao ngemu tumevuana na kati ya muyibi ngemevuana na kati ya luvunu ngemevuana na kati ya kinsuza mausi ngeke kondene ba mambo ina parce que ngeke kondene yake na kufutukila ngemo parce que ngemo si kena kati ya yao eni kuna ngeke na kutana na pe hypocrite na tadisi ya tatanzana voilà pourquoi Yesu na kuzona ti bi katete mavanga yengine ya imbi pour que ngeze zaba pe na kutuatisa bapangi ni kuna bankundi na Kristo yani kena kutatamana na kuzonza nge muntu ya disuku nchaluka ya katula tete ina kena disu yange na manima ange ketala mbote ina kena disu ya mpangi yani kena kuzonda ti iti ya mbote lenda buta veba mbuma ya imbi na iti ya imbi pelenda buta veba mbuma ya mbote kana muntu kene imbi na mavanga ya yandi na kati ya ntima ya yandi nkadulu peke monika ya imbi dibundu sala Sambila. soki moto kati na ye azana biyuma be
azali na motema mabe ekomona na pe na bambuma na to na bizale na ye réaction ke vanda yimbi nzonzolo yende yimbi nkadulo yende yimbi parce que yandi na kati ya ntima yandi yandi na mavanga yimbi muchi na kena ntima ya mbote ya kuzola kana bampangi na nkadulu peke monika babantu ke témoigner bakitela pe nkadulu ya mbote voilà pourquoi le bak exemple que iti ya mbote lenda buta bambuma ya yimbi ve ya yimbi mpele na buta bambuma ya mbote ve yina ngeke tela muntu na comportement yandi extérieur mavanga yandi zabati kati ya yandi ke yimbi sema kana kulakisa mavanga ya yimbi kana muntu peke na ntima ya mbote ben ke témoigner na mavanga yandi comportement ya mbote ya kuzola kana na ntadishe bampangi nina ntadisha mambo yai muntu kuyindula ngana muke inti ya mbote to muke inti ya imbi mesi muke na inti ya mbote me ifu ya monika na nkadulu ya munu na ntadisha bampangi babantu kutemone bubote na comportement muna nzonzolo ya munu mesi muke inti ya imbi de temps en temps muke nyoksa bampangi même raisonnement ya munu nzonzolo ya munu ba mambo kaka ya ngolo ke basika e babantu ke même na bombe na ku approcher muna kuzonisa munu parce que muke vana tuna ba réponse ya imbi parce que na nkadulu ya mwa bantu kena kutala mambo ya imbi e munche mutindu ina kena orgueil kene ya satana munche na kena mavanga ya imbi na kati na yandi yani ke munche na ke fanfaron yani ke munche na ke orgueilleux yani ke munche na zola matalana yani ke munche na zola basika kaka yandi alors yina ke ba mbuma ya imbi kena kumunika ti yandi kele iti ya imbi me muntu ina kele na mavanga ya mbote kati na yandi binikitala humilité na kati na yandi kukiyala na kati na yandi zola na bampangi zaba kusalisa bampangi zaba kuseka na bampangi benike zaba ti yandi ya ikele muntu ya mbote parce que mbote ina meke na kati ya yandi yake basika na tena nganda wapu mutino tena kudiatila maintenant ngele na vanda hypocrite na kulekisa na babantu tingeke muntu ya mbote o fona nkadulu ya ngenge ke tama na tata nza parce que bambamu keke idikaka na mansweki ya imbi tu es hypocrite ngene na lekisa na babantu tingeke muntu ya mbote betike telame babantu fosuna ya vana dibundu bisika nyonso la ngeke sungimine yandi nkadulu ya yandi ngeke zonda tingeke kudzo muntu ya buzitu mena kati ya ntime yandi mavanga ya ntisi ina ke hypocrisie devant les gens tu fais semblant d'être bien. Mais en dehors des gens qui ont montré qui n'a kuleksa mavanga qui n'a kunyongsa pevi yanzana. Voilà pourquoi que vraiment une surprise mingi. Ba bantu vetu sabla ki vuvu betu mezola bao na kutala nkadulu ya bao ena manima tatanzame kuiza yanika mavanga betu maseko kivula nchoni mutindo ya vuandaka na kuzola ti atako tozana kati na hypocrisie. Tozola kisabiyuma lamu na bato mena kashi tozama be nzamba ko exposer biso un jour. Poete bato bayeba mabe na biso sala sambila kana beto ke na kudiata na comportement ya mbote na miso ya bantu mena ntima na mansue ke betike na mavanga ya imbi nkadulu ya imbi yake vana ntangu na nzambe ke fuanisa na kuyalika beto pour que ba bantu zaba ti nkadulu beto na balaka ka hypocrisie au fond beto ndaka bantu ya imbi beto ndaka ba iti ya imbi tata nzambi sadisa beto wankundi na Kristo na kuvanda ba inti ine ke buta mbuma ya mbote banda na tima ya beto mambo ya mbote kina kumonika ti beto kila kisa opela babantu nyonso beto vanda ve babantu ya hypocrisie beto katuka na disuku nchaluka ya yale nda sakuna beto ve disuku nchaluka ya kenda ta beto na mbungulu disuku nchaluka ya kepesa beto ve moya bamvula na bamvula nongola bokose komema yo na lifelo mais zala moto azali honnête na miso ya nzambe zala moto azali honnête pe na miso ya bato nde wana nzambe akosalete na sima ya kufa tokota na lola tozo bomoi ya seko bika nzambi sakuna mambo ya yandi amen amen beto ke kuyimbila mfunga mambo masi Mambo marasikia luledo lwa biruna yalanga ngeu mutu wazimbala tomba Yesu yeviluka mambo mami marasikia luledo lwa biruna yalanga ngeu mutu wazimbala tomba Yesu yeviluka Onge uti suku tia lukaya,
Yesu yeviruke moyo wangu yangu kumbe kiwoko muzulu Fumu Yesu natelama imazi zandi zinatelama mabanga meto mana monika muntu na yuvulwa Fumu Yesu natelama imazi zandi zinatelama mabanga meto mana monika muntu na yuvulwa Onge uzisuku tialukaya Tomba Yesu yeviruke moyo wangu yangu kumbe kiwoko muzulu Onge uzisuku tialukaya Tomba Yesu yeviruke moyo wangu yangu kumbe kiwoko muzulu Mahindu makumana funduswa Jato lwako inafunduswa Mzozo lwako inafunduswa Mabanga mambi manafunduswa Mahindu makumana funduswa Jato lwako inafunduswa Mzozo lwako inafunduswa Mabanga mambi manafunduswa Onge uzisuku tialukaya Tomba Yesu yeviruke moyo wangu yangu kumbe kiwoko muzulu Onge uzisuku tialukaya Tomba Yesu yeviruke moyo wangu yangu kumbe kiwoko muzulu Makada moso manayonzama moto unakunduswa balunungu kundungunu bakikita kumbungunu Makada moso manayonzama moto unakunduswa balunungu kundungunu bakikita kumbungunu Onge uzisuku tialukaya Tomba Yesu yeviruke moyo wangu yangu kumbe kiwoko muzulu Onge uzisuku tialukaya Tomba Yesu yeviruke moyo wangu yangu kumbe kiwoko muzulu Matondo mingi na kilokola ya ibetike luta na kuzonza temi ya beto bambala tatu na kiminu nyonso ezala momesano teme loba yango kati na konzima Acte 4 29a Et maintenant Seigneur vois leurs menaces tokolo bambala misato twendeno Acte 4 29a Et maintenant Seigneur vois leurs menaces Acte 4, 29a. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Acte 4, 29a. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Maintenant, que imbila imni abeto lubokolo lusavuka. Lubokolo lusavuka wanguluzi lutelama emalubeni kakutisa banjajisi asatana ewanisendo kasenda wabana bandi babotono yanikolo wakamwika yakumbunanga masangaza ewanisendo kasenda wabana bandi babotono yanikolo wakamwika
kakumunanga masangasa imangikami tumwenito wantumazami zazosozo zimekope zanyakuswa mababape makopele ewaniseno kasega wabalabani babosozo yandikolo wakamwika kakumbunanga masangasa ewaniseno kasega wabalabani babosozo yandikolo wakamwika kakumbunanga masangasa jimanjantu zatetanga depezongo zatetima etatanzami wajelama watana tembo ambuluzi ewanisendo kasega wabalabani babosodo yandikolo wakamwika kakumbunanga masangasa ewanisendo kasega wabalabani babosodo yandikolo wakamwika kakumbunanga masangasa kakuluswa katenama bayibina kwanguluzi kasikankengo kwanzangise haleluya kwanguluzi ewanisendo kasega wabalabani babosozo yandikolo wakamwika kakumbunanga masangasa ewanisendo kasega wabalabani babosozo yandikolo wakamwika kakumbunanga masangasa. Maintenant na kiloko le bitike sambi la muntu na diambu ya yandi ngemo smezaba ikena menase kizingu yange yomoko yebi nini ezali ko menase yo to nani ezali ko menase yo eski akele muntu bitiri na kizingu yange haski akele kimbevo eski akele bamvita na kiloko le bitike leksa menace ya beto nyonso na tabisa tata nzambi kotenge ikele bi kange kota na lusambulu baka position me de la kanange to bondeli nzambe nzambe tata na biso nkolo na nguya yo oyo ezali nzambe na bolingo nzambe na nkembo nzambe na boyenge bene opesi biso tongo alelo mpuete nkolo tobelela yo ndine yango tozali koloba nkolo tala ndenge bazali kobundisa biso et maintenant Seigneur vois leurs menaces. Yahvé, tes enfants sont menacés dans le monde entier, Seigneur. Partout dans le monde, baba nengeke menacé, tata nzambi na bimbevo kena menacé kizingo babantu, nzambi baba nengeke menacé, na bamvite mutina bampeve imbi kena menacé kizingo babani yange, nzambi ya moyo, pe babantu na ntoto ya impe, metedi na kizingo bampangi, bakena menacé bao. Ni kuna vitu za kuyasenge di bundu yange tata nzambi, kuiza nuana bana ba menace nyonso. Yaka kolongola bituma no swesili ko telemela bomo ya bana na yo quelle que soit source nengo bisika yango ezali ko uta nzambe ezala milimo ya mabe ezala bato ana mokili ezala bokono nzambe etiketo bundela bampate na yo to lingete kati na manenga oyo nkolo lingomba na batatu la bonene na yo beto zola ti di bundi ngeta ata nzambi kutonda ngena ina ngeke kota ba mvite ba na kunwani na ba Yesu Kristo pwete tumbe ezali ya yo elonge ezali ya biso. Quel que soit ntisi ya mvita metedina kizingo kiselo yai ya mama ya tate yai kuiza pesa ya victoire ya bitikina kwena nsukuni ya mvula ngemezaba ba yakaka ba esprit de mort metela makati na makanda nzambe na nguya tozali ko pamela yango na kombo Yesu Masia milimo nyuso ene kene bisika bikauka
yavi pekuma na nsukuni ya mvula makanda kena kuningana na bimbevo inzomo si babantu mingi kena kunwana kena kuningana na bimbevo nzambe. Tes enfants sont menacés d'une manière ou d'une autre. Voilà pourquoi tu as coulé dans ta Nzambi, bikange kula, bikange tabila, bikange nungisa. Même si les kande ina, yakana mutu kwenda signer ba pacte. Même si les kande ina, yakana mutu kwenda pesa liste. Au nom de Jésus, nge vetu kina lulena zoba lulena nyonso. Tozo tumba baliswana, tozo tumba baliswana, tozo tumba yango. Nanguya moto monimo santu. Au nom de Jésus. Ba yange ke kota 2021 na kati ya victoire parce que tu nge ngenda kena beto ngome lutsalendo tozana bobangi tenkolo pwete o tozana biso lekina nguya peto tieli kete nzambe ba mpate na kokota na 2021 kati ne longa nyonso yo zali ko bebisa nyonso mabe yo zali ko tumba misala satana o ya telmisu contre bana na yo et maintenant Seigneur voit leurs menaces kula ba yangeta Tanzambi ba ina kena étranger ba ina ke kwa kuna Congo bisika nyonso pesa victoire na banyenge. Bayaka ke menace na baisi anzenza de peine kweneke na kuto mikanda ve kizingu ya menace ya mpasi pesa yani mikanda baina be kota ba mikanda ba préfecture bazo ba papier ba titre de séjour nzambo zali ko kitsanguya na ba joyango au nom de Jésus ozali ko sunga ba beli nyonso bo ba koti l'hôpital pour la COVID-19. Seigneur, le monde est menacé par COVID-19. Kaka ninga na kula inze ya mufimba. Tala kuna na France, na Allemagne, États-Unis. Mutinda kana kufutuka dia kana ngolo nzambi kula bayenge. Baina kana kati ya réanimation sana kimbevo yai. Basabao na niaksabao. Baina kele atteint niakisabao. Baina kele atteint protéger bao. Nzambe toni ko tato la kombo na yo. Osunga mokina biso ya Congo penzambe longola nyosho bokeseni o matondo bintata nzambi baina kena kati ya insomnie katula insomnie yana kulala ifanu kunwa manganga nzambe longola nyosho ya mabe o Yesu bikange sala wapi diabet ke tangune ngemezaba ve toi tu sonnes le cœur et les reins ngeke na kuwa nsatu ya mwana na kilokola yai alors pesa yandi mvutu pour kandi tonda nge bieka dibundi ngena kedika samuna tinenge nzambe kedika kaka ni ndungunu beto kena kiminu ngombe wila beto mfumu na nkumbi Yesu Kristo. Amen. Amen. Matondo mingi di bundu ya nzambi beto mekuma na nsukuni ya culte ya beto ni kufutula matondo na beno nyonso mekulanda culte ya bisika nyonso kele nzambi sakumuna beno matondo mingi na Choral Centre Mayangi meku accompagner beto na culte ya nzambi pe kusakumuna beno. Rendez-vous ya beto l'après-midi ya bubu ya jeudi betike na culte enseignement betike landa yao l'après-midi nzambi kusakuna beno lusaki lumbu ya mbote betike kutelama na ntodusu la chorale na kuyimbila sana kukanga kilokolo ya beto. Ô céleste joie, descends dans mon cœur, remplis-le de ta gloire éternelle. Détruis dans mon cœur les voies de ce monde qui m'éloignent de ta grâce, ô Seigneur. Ô bien Jésus-Christ, oui, viens dans mon cœur, que ta paix profonde inonde mon cœur. Ma main dans ta main, toi Jésus mon roi, je marcherai triomphant vers les cieux. Oh bien Jésus-Christ, oui viens dans mon cœur, que ta paix profonde inonde mon cœur. Ma main dans ta main, toi Jésus mon roi, je marcherai triomphant vers les cieux. Matondo nangeta tanzambi nangeme balma beto nangeme sukisa na beto zola kuyekula journée na ntadisi yange keba dibundu yange baina kwa na bisalu baina kwa na ba chantier na banzila mutina mutindu zala mobate lipe mosungi kembo na masika biki afutuka nange nzambi na nkumbi Yesu Kristo fumu ni mvuluzi ya beto. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié,
que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour le siècle des siècles. Amen. Bika beno yembelu sakumuni ya mfumu. Bika lenvo ya mfumu wetu Yesu Kristo zola ya nzambi niteche beto na kintwa di mpevya longo kusakumuna beno nyonso na nkumbi Yesu Kristo. Amen. Amen.